pucuk lansano ramo-ramo la tabang tinggi kok lai bulia denai batanyo kamano la si udah tadi yo lai iyola kapakan kurai taji yo lai iyola kapakan kurai taji kurai taji pakan sinayan urang udah manggalelado capek kaki nyoringan tangan kosalero nyolape juo yo lai iyola kapakan kurai taji yo lai iyola kapakan kurai taji oleh pucuk lansano ramo-ramo la tabang tinggi kok lai bulia denai batanyo kamano la si udah tadi yo lai iyola kapakan kurai taji yo lai iyola kapakan kurai taji kurai taji pakan sinayan urang udah manggalelado capek kaki nyoringan tangan kok salero nyolape juo yo lai iyola kapakan kurai taji yo lai iyola kapakan kurai taji yo Oke, satu Digita Manis sudah berlalu. Baik, masih bersama saya.